Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ani, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta kalang mi bai, awn leng mungga lamang hku nna, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu na, ahkaw ahkang ahkying aten lu la ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni anhte n-gun atsam hkam la lu na matu, hkyen lajang da ai mungga npawt chyum daw hpe hti mayu ai. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6, daw kaji 10 kaw na 12 du hkra hti na nngai. Ya kaw nna dai Madu hte shi a n-gun marai a atsam hta e n-gun labyin rawng nga mu. Nat e maw ai hkalem hkalau ai lam hte hpe nanhte manga kau lu myit ga. Karai Kasang jaw da ai hpyen hkying nlang hte hpe bu hpun dagraw nga mu. Kaning rai nme law, anhte a gasat gala ai gaw asai yan ashan hpe n re ai sha, du agyi ni hpe mung, ahkang aya lu ai ni hpe mung, ndai sin mak nga ai mungkan a hpung dagu rawng ai ni hpe mung, sumsing lamu lahta tang e nga ai, n hkru n hkra ai nat a luksuk ni hpe mung gasat gala nga ga ai. Ndai chyum daw hta mahta na, dai ni na anhte mungga ga baw hpe, anhte a gasat gala ai lam, ngu na jaw da ai hku re ai. Anhte a gasat gala ai lam. Dai ni anhte gasat gala ai lam nga shaloi, dai ni anhte law malawng anhte myit kalang ta nu myit dat ai gaw, hpyen majan pa, sanat hte langnak hte manu mana gasat ai ngu ai hpe anhte kalang ta lu shingran ai rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte gasat gala nga ai lam gaw, ndai anhte shingran hte kalang ta mu dat ai, n-gun laba langnat hte gasat ai lam sha n re sha, anhte a shinggyim uhpung uhpawng kata mungkan hta, anhte a myit kraw kata masha langai hkrai hku nna gasat gala ra ai lam ni law law rai nga ai. Dai ni na mungkan kaw yu daw shaloi, anhte mungkan ting jawn gasat nga ai gaw, dai ni na ten hta anhte COVID-19 ana ndai rai nga ma li ai. Dai hta n-ga, dai ni anhte COVID-19 ana hpe mungkan ting anhte jawm gasat nga ai sadi maja nga ai ngu hta, ya anhte Myen mung na aten hta, February 1 ya shani kaw na gaw, dai ni anhte Myen mungdan gaw, hpyen gumshem a lata kaw du mat ai majaw, ndai tara rap ra ai lam, masha dip up hkam ai gumshem a npu kaw n kam taw ai majaw, dai ni anhte a lawt lam, dai ni anhte tara rap ra ai lam hpe ra shawng ai majaw, dai ni anhte ndai shawa mung shawa gaw gasat nga ai lam mung, dai ni anhte kaw rai nga ai. Dai hta mung ga, dai ni anhte amyu npawng sha ni hta mung, law law anhte amyu de seng nna gasat ra ai lam, nang hpam lusha de seng nna gasat ai lam, dai ni anhte hpe gumshem hku nna dip up sha ai hpe gasat ra ai lam, dai ni anhte a myit kraw lawang hta, dai ni anhte a myit masin hpe jahten sharun maw mawn ai lam hpe gasat ai lam law law rai nga ga ai. Dai hta, dai ni anhte Ehpesu laika hta anhte hpe n-gun jaw nga ai lam, dai ni anhte gasat gala ai lam ngu ai gaw hpa baw ta, ngu ai hta, kasa Pawlu Ehpesu mung masha ni hpe dai ni tsun shadum ai lam gaw, dai ni anhte a nawku hpung masha ni, dai ni Hkristan hpung masha ni a gasat gala ra ai lam hpe tsun ai lam rai nga ai. Shaloi gaw, dai ni anhte gasat gala ai nga shaloi, dai ni anhte a hpyen wa kadai ta, dai ni anhte chye ra na rai nga ai. Anhte a hpyen wa gaw kaning sawn ai wa rai ta, kadai ta, kaning sawn ai nsam nga, kaning sawn ai na n-gun ja ai wa re, dai hpe dai ni anhte chye ra nga ai. Lahkawng hta gaw, ndai hpyen gumshem wa kaning sawn ai wa hte anhte gasat na, anhte a hpyen re chye shaloi gaw, ndai hpyen hpe gara hku gasat kau lu na, gara hku rai yang she dang lu na, ngu ai ladat ndai lam rai nga ai. Masum hta gaw, ndai hpyen gumshem hpe anhte chye sai re ai majaw, ndai hpyen gumshem a lam hpe chye da nna, shi hpe hpa baw langnak hte gasat na, ngu ai, ndai langnak lata anhte gaw lang da ra ai lam, ndai lam hpe, dai ni Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 10 kaw na 18 kaw yu shaloi, ndai lam hpe asan sha anhte mu lu ai lam re ai. Ya mi hti lai mat wa sai, Chyum daw, Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 10 kaw na yu shaloi, 12 hta wa tsun ai gaw, dai ni anhte gasat gala ai gaw, asai yan ashan hpe n re ai sha, asai ashan hpe n re ai da, du agyi ni hpe mung, ahkang aya lu ai ni hpe mung, ndai sin mak nga ai mungkan a hpung dagu rawng ai ni hpe mung, sumsing lamu lahta tang e nga ai n hkru n hkra ai nat a luksuk ni hpe mung anhte gasat gala nga ga ai, nga na, kasa Pawlu gaw dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni hpe tsun ai, shadum taw nga ai lam re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte gasat gala nga ai lam, gasat ra nga ai gaw, anhte a hpyen wa gaw kadai ta? Ndai gaw yu yu shaloi, mungkan ga a sin mak ai, mungkan a, ndai mungkan sin mak hkra re na, ndai kata gaw gasat nga ai, hpung dagu rawng ai, sumsing lamu lahta tang kaw mung nga ai, daru magam rawng ai, n hkru n hkra ai, nat a luksuk nga tsun nga. Dai rai majaw, ndai hpyen wa gaw kadai ta nga, nat luksuk re ai. Dai ni mungkan hpe jahten maw mawn nga ai, n hkru n hkra ai, n teng n man ai hpe woi galaw ai. Ndai hte n shawp n kap ai, dai timung shi hpung dagu rawng ai, atsam rawng ai, n-gun kaba rawng ai, hpyen re ai. Dai gaw kadai ta, nat re ai. Dai ni anhte na hku nga, Satan. Dai ni anhte a hpyen gasat ra gaw, Satan rai nga ai, ngu hpe kasa Pawlu gaw tsun nga ai. Dai Satan gaw, dai ni du agyi salang ni kaw mung htim ai, ahkang aya lu kaw mung du ai. Dai rai majaw, ndai du agyi salang ni n teng n man ai mung galaw ai, ahkang aya lu ni n teng n man ai mung galaw ai, sin mak ai mungkan de mung woi shadu ai lam ni law law rai nga ai. Dai rai majaw, ndai ni manu mana hkrit ra ai, Satan nat a luksuk ni ngu na, ndai kaw lang da ai hpe mu lu ai. Dai rai majaw, dai ni anhte a hpyen gaw manu mana gumshem ai, Satan nat a luksuk ni rai nga ma li ai. Dai rai majaw, ndai hpe gasat ra ai, ngu hpe, kasa Pawlu gaw tsun nga ai lam re ai. Dai rai majaw, anhte a hpyen kadai ta, Satan nat a luksuk ni re ai. Dai rai majaw, ndai hpe anhte gasat ra nga ai. Hpa majaw jang, ndai Satan nat a gumshem ai, ndai nat a maw mawn ai majaw, n teng n man ai, n tara ai lam ni, dai ni shabyin ai lam, ndai ni hpe anhte gasat ra re ai. Dai shaloi, Satan a luksuk anhte a hpyen a atsam hpa baw ta? Dai ni mu lu ai mungkan hte n mu lu ai mungkan ngu ai mungkan lahkawng yen hte seng ai lam hpe mu lu ai. Nat gaw, dai ni anhte mu lu ai lam, lam law law a nta anhte mu lu na re ai. N tara ai lam, n dingman ai lam, mawp lu mawp sha ai lam, galaw ai lam law law mu na re ai. Rai timung, ndai kata gaw anhte n mu lu ai mungkan, n mu lu ai wenyi lam, dai lam htung na mung gasat gala ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte a hpyen wa hpe anhte yu kaji n mai nga ai. Dai ni anhte a hpyen wa gaw manu mana atsam rawng ai, manu mana n hkru ai, manu mana mungkan ga a hpung dagu rawng ai wa rai nga ai. Dai rai majaw, ndai luksuk hpe hpyen dai nat hpe gasat na matu, anhte n-gun atsam rawng ra ai lam re ai. Dai rai majaw, wenyi lam, mu lu ai mungkan sha n re, n mu lu ai mungkan wenyi lam hku na mung, dai ni gasat gala nga ra ai lam hpe, dai ni kasa Pawlu gaw anhte hpe shadum nga ai lam re ai. Nambat lahkawng hta anhte ndai hpyen wa hpe gara hku gasat na ta? Mi hti lai wa sai Chyum laika, Ehpesu daw kaba 6 daw kaji 10 hta ndai kaw mu lu ai. Gara hku gasat na ta nga shaloi, Madu a n-gun marai atsam hte gasat na re ai. Madu a n-gun marai atsam hte nga tsun ai. Dai ni anhte hpyen luksuk hpyen, anhte a hpyen wa hpe mu lu sai. Ndai wa gaw n-gun atsam grai rawng ai wa re ai. Dai rai majaw, anhte gasat na nga ladat shaloi, anhte a atsam, anhte chye ai hku, anhte bawnu machye machyang hte n mai byin ai lam hpe ndai gaw, kasa Pawlu gaw anhte hpe shadum nga ai re ai. Shaloi gasat na, kadai hte gasat na ta, Madu Yesu hte ta. Madu a n-gun atsam marai hte gasat na matu, ngu na tsun nga ai lam re ai. Dai rai majaw, anhte n-gun atsam marai hte n hpring tsup ai, dai ni Madu a ntsa, Madu Yesu Hkristu kaw na atsam lu la ra ai. Hpa baw ta, wenyi n-gun atsam re ai. Ndai wenyi n-gun atsam hte ndai hpyen luksuk Satan nat hpe gasat na lam rai nga ai. Madu a lam hpe dai ni anhte kasi yu la lam law law nga ai. Madu Yesu a gasat gala ai lam gaw, gumshem mi hpe manu mana htim gasat ai lam n rai nga ai. Gai, si mani ai hte, tsawra myit madun ai hte gasat ai lam ngu hpe Madu Yesu kaw na anhte sharin ai lam re ai, sharin hkam la ai lu ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, mungga hte gasat na lam rai nga ai. Matut na, ndai hpyen wa hpe gasat na nga shaloi, anhte kaning sawn ai laknak hte gasat na ta? Kasa Pawlu gaw, daw kaji 14 kaw na 17 kaw shi tsun nga ai. Dai rai nna, nanhte a nshang hpe tengman ai shingkyit kyit nna, dinghpring ngu ai sinda magap hpe magap nhtawm, ngwipyaw shabyin ai kabu gara shiga hkaw tsun na jin jin rai nga u ga. Lagaw hta hkyep din din let lahpran tsap nga mu. Dai hta n-ga, n hkru n hkra ai wa a wan pala nlang hte hpe sat dang kau lu na, makam masham ngu ai n-gang hpe lang kahtap nga mu. Hkye hkrang la ngu ai hpyen hpri gup chyawp hpe chyawp nna, Karai Kasang a mungga ngu ai wenyi ntawng nhtu hpe a hpye nga mu. Dai ni anhte a luksuk wa Satan nat hpe gasat na matu, dai ni anhte langnat hkum ra ai lam hpe kasa Pawlu gaw tsun ai lam re ai. Dai gaw hpa baw ta? Madu hta kamhpa na, dai gaw anhte hpa baw lang ra langnat ni ta? Tengman ai lam. Tengman ai. Anhte gasat na, anhte na mung tengman ra ai lam hpe tsun ai. Dai ni anhte tengman ai gaw tsap ra ai. Dinghpring ai lam, anhte nga ra ai. Kabu gara shiga hkaw tsun na, jin jin rai nga, lahpran tsap nga ai. Ready. Ndai hpe tsun ai lam re ai. Hkyip din din ja chyalu. Mali hta gaw makam masham, lani wan pala hpe sat kau lu na n-gang rai nga ai, ndai anhte a makam masham hpe ngang ngang kang kang rai ra ai. Manga hta gaw, hkye hkrang la ai hpri gup chyawp chyawp nna, Wenyi a ntawng nhtu ngu ai Karai Kasang a mungga hpe anhte lang kahtap nga ra ai lam re ai. Shaloi she ndai hpyen wa hpe gasat dang lu na lam re ai hpe kasa Pawlu gaw anhte hpe shadum sharin nga ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte hta byin hkrum hkra nga ai lam ni, n teng n man ai lam, dai ni du gyi salang ni, dai ni hpung dagu rawng ai ni, n-gun ahkang aya lu ai ni, Karai Kasang a mungga de hprai shai nna, Satan nat a luksuk a maga e tsap nna gasat ai hpe, dai ni anhte gasat ra ai gaw, tengman ai lam hku nna gasat ra ai lam hpe tsun nga ai. Ndai gaw mi tsun ai hte maren, hpa baw tsun ai ta? Asai yan ashan hpe n re ai sha, asai yan ashan n re. Dai ni anhte du taw sai gaw manu mana nna, ja ai hku na sa na ngu hta, tengman ai lam hku na sa na lam hpe, ndai gaw Madu Yesu gaw kau na htawng madun ai lam re ai. Kasa Pawlu gaw ndai lam hpe tsun ai. 1 Korinhtu daw kaba 10 daw kaji 3 hte 5 hta shi tsun ai. Hkristu a ga hpe madat ai lam re ai. Dat ndai tengman ai lam hku nna gasat ai lam, tengman ai lam ngu gaw hpa baw ta? Dai anhte tengman ai ngu nna gasat ra ai ngu lam hta, asai yan ashan hku n re, tengman ai hku, tengman ai lam ngu hta hkawm sa na nga shaloi, hpa baw lam re ta dai gaw, da Hkristu a ga hpe madat ai lam re ai, nga na hpe, ndai gaw mu lu ai lam re ai. Madu Yesu a Hkristu a ga hpe madat mara nga ai lam gaw, ndai tengman ai lam re ai, ngu hpe ndai gaw tsun ai. Yawhan daw kaba 8 daw kaji 31 hpe Madu Yesu ndai gaw tsun ai. Dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, Madu Yesu tsun ai. Dai ni anhte tengman ai, ngu ai Madu Yesu a ga hkan nang hkan sa ai shaloi gaw, dai tengman ai Madu Yesu gaw anhte hpe shalawt dat na ra ai, nga na tsun ai. Ndai gaw, liberation theologian langai rai nga ai, Gustavo Castari nga ndai theologian gaw hpa baw tsun ai i nga yang, "To know God is to do justice," nga i. Karai Kasang hpe chye ai ngu gaw da, tengman ai hpe galaw ai lam re ai. Karai Kasang hpe chye ai ngu gaw, tengman ai hpe galaw ai lam re ai. Dai ni anhte Karai Kasang a kaw na anhte chye na hkawn hkrang kamsham ai gaw, dai ni tengman ai lam hpe anhte sa wa ai lam re ai. Dai rai majaw, nang tengman ai lam n re dingsa gaw, nang Karai Kasang hpe n chye ai ngu ai lachyum mung rai nga ai. Tengman ai ngu gaw n tsap dingsa gaw, dai Karai Kasang hpe chye ai lam ngu, n hpring tsup shi ai lam re, ngu na lachyum, dai ni anhte chye na la lu mai nga ai. Madu Yesu tsun ai ga shadawn hta, Luka laika daw kaba 18 daw kaji 1 kaw na 8 kaw yu shaloi, n-gun n yaw ai gaida jan a lam hpe ndai gaw tsun ai lam re ai. Ndai gaw mare langai mi hta, gaida jan langai mi gaw grai n tara ai hku shi amu byin ai. Rai timung, dai mare hta Karai Kasang hpe mung n hkrit ai, masha a myi man mung n chye tau ai, kadai hpe mung n kaw ai, tara agyi langai nga ai. Rai timung, ndai mare hta na ndai manghkang byin ai, amu byin ai gaida jan gaw, shi a manghkang hpe tengman ai hku dawdan ya na matu, ndai tara agyi wa gaw, shani shana aten shagu, aten shagu sa na aput ai hte tsun ai, amyu myu tsun ai, jahkring hkring tengman ai hku jeyang na aput ai, jahkring jahkring nau atet tsun ai majaw, jahtum e, ndai n tara ai, Karai Kasang hpe mung n hkrit ai, kadai hpe mung n hkrit ai, ndai tara agyi wa gaw, ndai nau atet nna, n dang hkam nna, hpang jahtum dai amu dai lam hpe tengman ai hku na shi jeyang ra ai ngu hpe, Madu Yesu a ga shadawn hta anhte mu lu ai hku re ai. Hpa baw ta, dai ni tengman ai lam ngu hpe sa wa na shaloi, Madu Yesu tsun ai gaw, n-gun n yaw ai, n-gun hpe n daw mat nna, tengman ai lam hpe tingnyang ngam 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 ngai na, si mani ai hte galaw ra ai lam, tingnyang sa na, aten galu, abut ai hte, angun ai hte, tsun ai, adawk ai hte, amyu myu, ndai tara agyi wa hpe ndai gaida jan wa, shani shagu, aten shagu, atet ai, n-gun n yaw mat ai, myit n daw mat ai, tingnyang myit galu ai hte galaw ai. Ndai lam gaw tengman ai lam re ai. Dai majaw, ndai tengman ai lam hpe shi htum mahtai lu la nga ai, ngu hpe, Madu Yesu gaw ndai lam hpe tsun ai re ai. Dai majaw, asai yan ashan hpe n re ai. Tengman ai lam, Madu Yesu hkang ai hku tingnyang ngam ngam nna, n-gun n yaw ai sha, tengman ai lam hta tsap na lam rai nga ai. Ndai gaw, dai ni anhte gasat gala ra ai, dai ni sin mak ai mungkan hpe gasat gala ai lam rai nga ai. Lahkawng hta gaw, makam masham lam rai nga ai. Makam masham ngang ngang hte anhte gasat ra ai lam re ai. Shakawn Kungdawn 73 daw kaji 25 hta tsun ai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, "Nang hpe lu yang, ngai mungkan ga hpe hpa n ra nngai." Dai ni mungkan ga gaw anhte hkrit na tsang la lam law law re ai. Rai timung, Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai, "Karai Kasang hpe ngai lu da yang, dai ni mungkan ga na kaning sawn ai wa hpe mung, kaning sawn ai gumshem wa mung hkrit n ra ai. Hkrit ra dik htum ai Karai Kasang hpe hkrit taw yang, ngam ai ni a kadai hpe mung n hkrit ra ai," ngu hpe tsun ai lam re ai. Dai majaw, anhte a makam masham ngang kang ai, hkrit ging ai wa hpe hkrit ai shaloi, ngam ai ni hpe anhte hkrit na n ra ai. Matu na dai, anhte a makam masham de sa wa shaloi, anhte a mungga gaw ahkyak ai lam re ai. Dai mungga gaw anhte Karai Kasang mungga jum tek na hkawm sa na lam re ai. Daw kaji 27 hta, yu mu, nang hte tsan gang ai ni hten mat masai. Nang hte dingsa sa hka wa ai ni hpe nang shaprai kau nga ndai. Karai Kasang hte daw hka mat ai ni, dai ni Karai Kasang hte tsan gang mat ai ni gaw, hten mat ai, mat mat ai lam hpe, dai gaw tsun nga ai lam re ai. Dai majaw Karai Kasang hta ngang ngang kang ngang tsap na, dai mungga hta ngang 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 kang tsap ai shaloi, dai ni anhte mungkan ga ga sin mak ai, Satan nat a hpung dagu rawng ai, gumshem ai, du agyi salang ni mahkra hpe ndai tengman ai, makam masham de, Karai Kasang mungga de, dai ni anhte gasat gala ai shaloi gaw, dai ni mungkan gaw tengman ai ngu de, Karai Kasang tsap ai maga de, dai ni dang wa ai lam, rai na re ai lam hpe ngai kaw mu lu ai hku re ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte a byin hkrum hkra nga ai ahkying aten masa kaw yu shaloi, dai ni anhte myit hku na, masha langai hkru nna anhte myit sawn ai shaloi, n hkawn hkrang lu ai, myit ru shoi chyum kaba, dai ni anhte byin hkrum hkra nga ai ana ahkya, dai ni anhte byin hkrum hkra ai mung masa, hpawt ni byin hkrum hkra ai hpa baw byin wa na, sut masa, dai ni anhte nga pra lam myit yu yang n hkawn hkan lu nga ai. Dai majaw, ndai majan, dai ni byin hkrum hkra nga ai gasat gala ai lam hta, anhte gara hku gasat na ngu hpe, dai ni mungga gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai re ai. Kadai de gasat na ta? Anhte n-gun atsam hte n mai nga ai. Madu a n-gun marai atsam hte gasat yang mahkra dang di lu ai. Dai gaw hpa baw ta? Tengman ai ngu ai lam re ai. Dai hpe anhte kamsham ai hte, Karai Kasang a mungga hpe manat tek let, kyu hpyi ai hte n-gun dat sa wa shaloi gaw, dai ni byin hkrum hkra nga ai Satan a luksuk ni a n shawp n kap ai mahkra hpe dang manga kau na lam re ai, ngu na, dai ni mungga gaw anhte n-gun jaw nga ai. Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 18 hta, ahkying ladaw shagu hta e, akyu hpyi nna hpyi nem ai amyu myu hte, dai Wenyi hta hpyi nga nna, a maja nga let, chyoi pra ai ni a nlang hte a matu mara, n-gun n yaw ai sha tut tut akyu hpyi nga mu u, nga na, anhte hpe Sa Pawlu gaw ndai hku na n-gun jaw ai lam re ai. Dai ni anhte byin hkrum hkra nga ai masa lam mahkra hta, dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw na n-gun atsam hte, Madu Yesu hte sha, Madu Yesu a n-gun atsam rai hte gasat ai shaloi gaw, dai tengman ai hte, anhte sit sa ai shaloi, gasat ai shaloi gaw, ndai lam hta dai ni anhte dang nga lu na re lam hpe, dai ni mungga gaw anhte hpe n-gun atsam jaw nga ai re ai. Anhte myit n yaw mat na ahkyak ai. Myit hpe kamsham ai hte dai mungga lam hku nna anhte tengman ai hte ding yang sa wa shaloi gaw, ndai lam gaw Madu Karai Kasang gaw anhte hpe mahtai jaw na lam rai nga ai, ngu na, anhte a gasat gala ai lam ngu ai ga baw hte, ani, nu wa ni hte, ndai mungga ga baw hte n-gun jaw nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang kaw na hpring tsup ai kabu gara ai ngwipyaw chyeju hkam la lu mi ga law. Anhte kyu hpyi la ga. Hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup ai Wa Karai Kasang e, Madu Karai Kasang Wa, anhte shinggyim masha nga yawng dang hta hpe hpan jang tawn da nna, tsawra ai hte hkying ten shagu, yu nu lahku makawp maga bau sin let galu ba myit mya sut su nga mu nga mai ring chying gan ga makam masham hta e, anhte hpe nawn kawn chyeju jaw ya nga, asak madu chyeju ju Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Wa chyeju a jaw hta i, bat lapran tup ra magam li ni hpe anhte angwi apyaw sha galaw hkawm sa kun hpai awng dang la lu sai majaw chyeju dum ai, dai ni chyoi pra ai laban nhtoi hta rai timung, ndai 2021 February shata 21 ya shani hta rai timung, anhte Bethela buga hkalup hpung hku nna, ndai ahkying ten hta Covid a majaw yak hkak ai hkrum timung, buga hpung up hpung sara ni hku nna woi awn ai hte i, ndai Kyen hkau hku nna nawku daw jau ai hpe hpung sha ni hte rau galaw lu ai Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Anhte Wa man hta ging dan ai ni n re, anhte shut hpyit ra rawng gawng kya mara ni hpe i, shawng hpyi nem tawng ban mara yin la yang, Wa matsan dum mara raw ya rit. Karai Kasang Wa gaw akyu ara hpyi shakawn kungdawn ai lam mahkra Madu shaman ya rit, Chyoi pra Wenyi lam woi ya rit, nnan hpang ngut kre du hkra mu, chyeju hte jahpring tsup ya rit, ngu nna Wa ta hta akyu hpyi ap nawng ai law. Wa Karai Kasang e du na ra ai hkying aten hta rai timung, gade n na yang, anhte Madu a san da nawku htingnu hta i kabu gara chyeju shakawn nawku daw jau lu na, ahkaw ahkang shaman chyeju mu Wa jaw ya rit. Madu e, anhte Bethela buga hkalup hpung Madu a chyoi pra ai mying ningsang hte i gaw de da rawt jat galu kaba wa ai lam mahkra, Karai Kasang chyeju shakawn ai, buga hpung hta hpung up hpung sara ni, hpung woi ni yawng, sara sarama ni mu, anhte hpe san da ya hte maren, anhte yawng hpe i mungga hta woi galu kaba wa ai, anhte kabu gara chyeju dum ai, Wa Karai Kasang e, hpung woi ni a kun hku shagu a ntsa hta mu, ngwipyaw hkam ja kabu gara Madu magam ri grau na ap nawng lu ga, shaman ya rit, anhte buga hpung hta kawngsi EC ningbaw amu madu, ningtau ni, dap kawmati hpawn amu madu, lawk lik hkam ni, malawm ni yawng rai timung, ya 2021, 2022 ning na magam gun ladaw ni hta rai tim bai gun sa wa na lam mahkra hta mu, hkam kaja ngwipyaw kabu gara hte Madu a magam li ni hpe i, kangka sadi dung ai hpe i ap nawng daw jau gun hpai nna, Karai Kasang mying tsang hpung shingkang hpe shadan shawng lu ga, sasana magam li awng dang lu ga, Karai Kasang shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, rai nna ya asak prat kaba nga ai, kanu kawa kaji koi ni malaw law lu ai, yawng hkam ja ngwipyaw nna, tinang kashu kasha matu mara ni hpe kyu hpyi shaman let, woi zinlum lu na asak galu ai chyeju Wa shaman ya rit. Rai nna, kashu kasha ni chyeju len la lu ga, ma kaji ma chyangai ma chyu chyu hkum gawng li hpawm mi salang ram ma shi dang sha ni, yawng hpe mu Wa mada mara shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, ya hkying ten hta ndai Corona virus a majaw hta e, rak jam jau hkrum ai mungdan kun hku shagu a ntsa hta mu, lawt lu na chyeju jaw ya rit. Machyi makaw hkrum ni mai tsai lu ga, sharawun sharama ni a ntsa shaman ya rit. Tsi rung hkan nta hkan machyi makaw hkrum ai ni mai tsai lu ga, krawsi hpang gara hkrum ai ni hkru krat lu ga, yawn hkyen hkrum ai ntsa shalan shabran ai chyeju jaw ya rit. Hkyuk htawng da sharen da hkrum ai ni mu, lawt lu na shaman ya nga rit. Anhte Jinghpaw Wunpawng hpyen yen tsin-yam tsindam hkrum ai ni mu, tinang ntum nta buga hpung hpe bai gaw kap sa wa lu ga, Wa shaman ya nga rit. Ya anhte mungdan hta, Myanmar mungdan hta rai timung, Myen hpyen dap ni hku na, ning rai na, na zing a majaw hta e, kasu kamawng rai na, ra rai byin ai hpe mu Wa naw matsan dum ya nga rit, NLD asuya ni hpe mu, sharen da kaw na lawt lu na lam hpaw ya rit, sanda pya ai ni hpe Wa bau sin ya nga rit. Ya anhte Myanmar mungdan hta i ngwipyaw simsa ai mungdan she byin tai wa lu na matu, tara rap ai, rap ra ai ningbaw ningla kaja ni hpe Wa shaman ya nna, woi awn lu ga, rap ra tara hta anhte galaw lu galaw sha lu na chyeju jaw ya rit. Anhte buga kahtawng mare sha shagu kaw na ni, galaw lu galaw sha ta mu yi tsun hkau na, u wa yam nga rem lu rem sha ai, rai na lungseng ni, rai na payin ni, ja htu ai ni, tut ai ginlen ai ni, hpaga dingga galaw ai ni, asuya magam gun ai jak rung jak rai hte i, magam li galaw ai ni, maigan de magam li galaw ai ni, kun hku shagu hkum ngau shagu a ntsa, hkam ja ngwipyaw hte galaw lam hta awng dang let, Madu hpe shakawn let grau nna sasana magam li hta shang lawm, sut su nga mu nga mai ring chying gang ga myap ya law htam ai chyeju Karai Kasang Wa shaman ya rit. Ya gade n na yang mu, mungkan hpaji jawng ni, chyum jawng ni mu hpaw sa wa lu na, kashu kasha amyu sha yawng mung hpaji hpe sharin lu na mungga sharin let e, galu kaba janmau law law hkum nna hpaji mu nu dum magam tingnyang sut mu nu ni hte e, hpung woi kaja ni law law pru nna, ningbaw ningla kaja ni npaw pru nna, anhte mungdan grau nna myit hkrum nit ra let i, kabu gara awng dang ai chyeju Wa nang shaman ya nga rit, Wa Karai Kasang e, rai nna ya anhte Wa hpe nawku daw jau ai ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe anhte hkam la lu ai chyeju dum ai, ndai mungga hpe hkaw tsun n-gun jaw nga ai hpung woi, hpung up sara ntsa hta mung chyoi pra wenyi lam woi nna chyeju jaw ya hte maren, anhte mung Karai Kasang a mungga, tengman ai mungga hta e, sak hkrung hkawm sa lu nna, 2021 ning a sak hkrung hkawm sa lam hta e, myit masin hkumhkrang wenyi ngwi pyaw hkam ja kabu gara hte e, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju sanli wunli she kahtap na hkam la lu ga, shaman ya rit, ngu na, hpyi na lam gade n ging n dan timung, anhte hpe shaging dan hkum tsup nna, chyeju baw hkum sumhpa wunli wungau hpring prat hkra shaman ya nga ai, dai hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu mying tsang hta kamsham let, rau sha chyeju shakawn akyu la hpyi la yang, Wa hkap la shaman ya rit, atsam Madu chyeju chyu Wa Karai Kasang e. Amen. Hkye hkrang la ai Madu, ngwi pyaw ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba rai nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, hkying ten ladaw shagu, anhte hpe bausin lam woi, shaman chyeju jaw ya nhten ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwi pyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu hpang de rau sha sit shang nawku daw jau nga ai Madu tsawra ai kashu kasha ni, ndai mungga hpe na la sai kashu kasha ni langai hte langai hte, anhte Bethel a buga hpung masha ji nhpan yawng a ntsa e, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dinggrin rau, anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga mayit ga law.